أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Alhamdulillah, sininna Puang malebbiki, tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, para pemangku adat, para pemangku syara, para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh pemuda, tokoh perempuan, yang semuanya insya Allah berbahagia, dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Wabil khusus, sininna silessureng malebbiki, para pejuang-pejuang agama Allah. Hadirin yang berbahagia, segenap kelompok pengajian majelis taklim yang sempat hadir, tentunya dari berbagai desa di Kecamatan Kodeoha ini. Alhamdulillah, senantiasa kita panjatkan puji dan syukur atas segala nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nasaba pammase simatana Puang Allahu Ta'ala lao ri padarikkeng idi yamaneng. Sehingga pada kesempatan malam yang insya Allah berbahagia ini, kita hadir bersama-sama dalam rangka mengikuti pengajian atau tausiah dalam rangka pesta pernikahan ananda kita yang insya Allah akan berlangsung besok. Salawat serta taslim kepada Nabiullah junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa menjadi panutan kita, senantiasa menjadi suri toladan kita, yang insya Allah senantiasa kita harapkan, mudah-mudahan kita semua sebagai umat Rasulullah, insya Allah kita dapatkan syafaat, syafaat malebbina Nabitta baik ri ewe ri lino. Lebih-lebih insya Allah matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Saba'ni nassabari nato pada salama madeceng, insya Allah, dan sampai insya Allah semuanya kita dipertemukan di dalam surga nikmatullah. Amin. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampe Puang Allah Ta'ala denre engkewe pura dirampengeki ri lalenna Korang malebbina. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Makkedai adanna Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhan nas." E sininna rupa tauwe, i'budullah. Pada engka laloko makkasiwiang nennia massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Rabbakumul ladzi khalaqakum. Puang iya engkewe pada pancajiko, walladzina min qablikum. Puang iya engkewe pancajiwi iyanaritu tau majjolengngekko. La'allakum tattaqun, sarekkuammengngi napada engkako mitau ri Puang Allahu Ta'ala. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, i'budullah. Massompa lao ri Puang Allahu Ta'ala, makkasiwiang lao ri Puang Allahu Ta'ala, mengabdi kepada Allah. Yang mana disebut dengan mengabdi? Tege riaseng massompa, tege riaseng makkasiwiang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Narampe onnang alena gurutta, makkeda, iyamitu nariaseng tau narekko sekke'i ancajingenna, engkai tappana, tehui bolaewe sibawa tudangenna. Niga massompa, niga makkasiwiang, niga to rikasiwiangi, niga tarima pakkasiwiang, niga palettu, niga to salama, niga mappassalama. Itulah yang disebut pakkasiwiang sukku lettu sitarima. Sininna tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Narampe toi denre gurutta makkada, na iya sesumpungenna riasengnge tau, iyanaritu bicara tomatoa riolona makkadai, sisemmi naseng celleng. Pitu tellongeng natellongi, sisemmi celleng, na pitu tellongeng natellongi, naitai maneng melo'e nacellengi. Artinya apa? Yasengnge makkasiwiang, assompa lao ri Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu siengkangeppi syariatna, tareka'na, hakikatna, baru insya Allah bisa sampai kepada ma'rifatullah, assitarimangenna Puang Allahu Ta'ala. Narampe tomatoa riolota. Makkeda mega matu mangolo ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, nasappai amala'na, nasappai pakkasiwianna, nasappai karesona, tempona to ri lino, ri sesena pakkasiwiangngede, tapi banyak juga wettunna matu mangolo, irempekemmi sumpajanna, irempekemmi amala'na, irempekemmi. Kenapa demikian? Karena itu tadi, lisu si pemeng narampe gurutta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Agi-agi yang niatkan, insya Allah, iyatu tiruntu. Makanya, pada saat ingin berdiri, makkasiwiang, massompa, manguju ri Puang Allah Ta'ala, tettuppa pole makkasiwiang, napagguruang anre gurutta. Ri Sengkang, sebelum angkat takbir, Allahu Akbar, Bu, tengngerangngi, bacai. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ibu-ibu sudah bilang. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Mega matu to massumpajang. Ri wettunna massumpajang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. De'pa natama kalokoe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mateni. De'pa tu nifueni lange. De'pa ni mabbiring. Iyana waseng onnaiye, irimpeki sumpajanna, sebab magai lalai di dalam salatnya. Oleh karena itu, anre gurutta namaguruki. Makanya sebelum massumpajako, pasiti memeng nia. Ri wettunna Allahu Akbar. Dalam bahasa tasawufnya itu napagurasi gurutta ro, makkada, "Lennye'ni sininna sewa-sewae, paomponi sewae." Dasarnya tadi itu, mulai berdiri, "Ilahi anta maqsudi." Apa artinya itu, Pak, Bu? Ilahi anta maksudi. Idi'mi Puang wakkatai. Waridhaka matlubi. Rio rennutta pammaseta tomi Puang kuburannu. Salat itu idi'mi Puang. Saya tidak ada daya, saya tidak memiliki apa-apa. Semua ini adalah milikmu, ya Allah, dan semua ini saya serahkan kepadamu, ya Allah. Oleh karena itulah, salah satu hadis Rasulullah mengatakan, "I'mal li ukhratika ka'annaka tamutu abada." Pegau'i akhiratmu seakan-akan engkau sudah berada di akhirat. Bahkan anre gurutta makkeda, narekko melo massumpajang, iyaro onnangnge, serahkan sepenuhnya kepada Allah. Allahu Akbar. Insya Allah, yallupai sikolae, yallupai kaloko, yallupai nilangnge. Kalau itu tadi menjadi, insya Allah, niat dan senantiasa belajar sampai di situ untuk mencapai yang namanya tingkat kekhusyuan. Idi mana kasi fuafunna mappammula cappa kanuku lettu cappa gemme. I'mal li ukhratika ka'annaka tamutu abada. Bahkan itu anre gurutta makkeda, narekko makkani takabbere'e, Allahu Akbar. Di dalam hati ini, bahkan sudah merelakan, muakkasi, de'na gaga ri lino, lisuna ri idi Puang, de'na gaga kumanya, idi maneng mani bawa punna iya. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tentu sampai pada tingkat itu semua, jatosi makkeda, makkeda massongko tanrede, mega massumpajang, mati ero sumpajanna, appalanna ganna, ilemperenni, aja bang itu massumpajang. Ede. De nakkoro. Artinya apa? Bahwa yang kita ini, ini yang mana ini? Alhamdulillah, lima wattutta de'na nasala. Tetapi bagaimana kemudian mengangkat diri kita menuju kepada kualitas ibadah, mengangkat menuju kepada kualitas ibadah yang kita lakukan itu. Siwani massumpajang, nasaba de'pa napura sinetrongnge. Apalagi itu dulu film India yang bersambung-sambung, subhanallah. Mapputara momi belengnge, gorani anakna, pada anakna nagora iye. Ma, maseka mangaribi, sicedde mani. Macca to tu mapputara pilengnge, de' mabede tu sempajang, bede makessitte anunna. Dramana. Betul tidak ini? Ya kan? Cedde mani na cedde mani. Akhirnya apa? Lokka massumpajang. Masya Allah. De' ada. Silakan. Tidak ada khusyuk. Kenapa? Karena itu tadi. Feelingnge mancaji utama. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril, ipasengngi Nabitta pole malaikat Jibril. Atani Jibrilu alaihi salam faqala, satu saat engkai pole malaikat Jibril lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, "Ya Muhammad, Makkedai malaikat Jibril lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Isy ma syi'ta, fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, isy ma syi'ta. Ketahuilah, wahai Muhammad, bahwa apa yang ada di dalam kehidupanmu ini, sempurnakanlah, perbaikilah, kerjakanlah dengan baik. Karena kenapa? Fa innaka mayyitun. Apa yang ada di dalam kehidupan kita ini, pasti semua kita tinggalkan. Iya moloi maneng riasengnge amateng. Wahbib, pesan kedua. Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu. Begitu juga Muhammad, cintailah apa yang engkau cintai di dalam kehidupan di dunia ini. Tetapi ingat Muhammad, bahwa semua yang engkau cintai, pasti kau akan berpisah dengan yang engkau cintai. Wa'mal ma syi'ta. Kerjakanlah apa yang engkau bisa kerjakan, Muhammad. Fa innaka, karena sesungguhnya apa yang engkau kerjakan itu, semua engkau akan pertanggungjawabkan. Mupertanggungjawabkan maneng matu ri olona Puang Allahu Ta'ala apa yang pernah kita lakukan di dalam kehidupan kita di dunia ini. Jangan kira, Bapak, ya, saat ini hidup ini sudah canggih. Seperti kehidupan juga yang akan kita alami di hari kemudian itu. Hari ini sudah banyak namanya CCTV. Siapa bilang di tempat ini juga pasti insya Allah banyak malaikat turun berdatangan melakukan teropong. Maksud itu mereka ikut. Dan semua itu nanti akan diputar di hari akhirat. Akan kita pertanggungjawabkan semua amal kita. Siapa yang hadir di acara pengajian, siapa yang tidak hadir, hadir untuk apa, dan seterusnya. Semua dalam kehidupan kita ini dipertanggungjawabkan. Oleh karena itulah, sininna tomatoa malebbiki hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita kembali tadi ini, bahwa di dalam hidup kita ini, atau tongetta riewe ri lino iye, iyanaritu untuk apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pura de'na rimancaji riasengngede rupa tau, sangadinna untuk makkasiwiang lao ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullah, kata Allah, eh sininna to mateppe'e, izkurullah zikran kasira. Izkurullah, ingatlah Allah, zikran kasira, dengan banyak-banyak mengingat Allah. Karena kenapa? Insya Allah, siapa yang mengabdi, siapa yang banyak berzikir, siapa yang banyak mengingat Allah, di dalam Al-Quran, Allah juga menjelaskan bahwa, "Fadhkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Fadhkuruni, kata Allah, siapa yang mengingat saya, maka pasti saya juga akan mengingatnya. Nigi-nigi mengerangnga naseng Allah Ta'ala, insya Allah dia akan diingat juga oleh Allah. Nigi-nigi maega sikkiri'na, nigi-nigi maega salawa'na, nigi-nigi maega sumpajang sunnana, insya Allah akan diangkat dan akan diingat, dan insya Allah pasti akan diberikan oleh Allah semua apa yang menjadi, insya Allah, kebutuhan-kebutuhannya di dunia, insya Allah keselamatan dunia, bahkan insya Allah keselamatan kebahagiaan kita di akhirat. Amin. Oleh karena itulah, mari kita senantiasa perbanyak mengingat Allah. Karena kenapa? Semua kita ini akan kembali kepada Allah. Idi maneng iya, pasti matu lisu ri Puang Allahu Ta'ala. Dan jalannya adalah banyak mengingat Allah. Itu namanya. Ibu-ibu sambil memasak, boleh salawat. Ko de' nulle malampe, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iya, simpel-simpel. Sallallahu ala Muhammad. Salawat Jibril ini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sambil mapparaka bale tau. Mappangaja bale tau. Sambil mencuci beras. Sallallahu ala Muhammad. Kita juga bapak-bapak. Supaya apa? Semua yang kita lakukan di dunia ini diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hidup kita di dunia ini harus dengan konsep ibadah. Apapun yang kita lakukan, niatnya adalah ibadah. Ini adalah menjadi titipan berat di dalam tausiah kita ini. Agi-agi dijama, panguju laloi makkada, untuk idi mi buang, untuk idi mi buang, karena idi mi buang. Antar itu semua. Apa yang kita lakukan ini semuanya karena Allah. Itu katanya. Mappallo-palloki bapak e. Mappangaja kalukuki. Lengkapi Bismillahirrahmanirrahim. Lengkapi salawat subhanallah. Lengkapi salawat ya Rahman. Zikir. Lengkapi salawat sallallahu ala Muhammad. Salah satu fatwa itu bahwa membaca namanya salawat Jibril itu, ya, salawat termasuk, ya, maponco. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Minimal, kata ulama kita itu, siapa yang mengamalkan ini akan diberikan minimal 14 faidah kebaikan. Termasuk satu di antaranya adalah, insya Allah, segala urusannya akan diberkahi dan dirahmati. Segala urusannya, insya Allah, akan diberikan, usahanya ditingkatkan. Insya Allah dijauhkan dari bala, dijauhkan dari musibah. Inilah tadi bahwa bagian daripada hidup kita ini yang paling utama adalah i'budullah, menyembah kepada Allah. Dan niatnya kita hidup ini adalah untuk ibadah dan untuk, insya Allah, kepada Allah. Betul atau tidak, Pak, Bu? Alhamdulillah. Saya hanya melengkapi apa yang disampaikan oleh guru tadi, bahwa apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, insya Allah, niatkan bahwa ini untuk Allah. Kembali tadi bahwa perbanyak zikir kita. Dan ketika kita ingin melaksanakan ibadah, termasuk melaksanakan sholat itu, mari bersihkan, sucikan tohara kita, lalu kemudian sucikan hati kita, sucikan pikiran kita, lalu kemudian menghadap kepada Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, segala amal-amal ibadah yang kita lakukan itu, insya Allah, diterima oleh Allah, dan insya Allah kita dibalas dengan berlipat-lipat pahala kebaikan, sehingga insya Allah kita juga dapatkan keselamatan, kebaikan, insya Allah kebahagiaan di dunia ini dan di akhirat. Saya kira demikian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan maha barakah Allah Ta'ala. Insya Allah, lao ripadarikkeng idi yamaneng, sehingga napassalamaki Puang Allah Ta'ala salama madeceng di lino. Insya Allah salama madeceng lettu ri simonrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Sekian, mohon maaf dan atas segala kekurangan, kehilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.